Mata upo e tolu se fululua. O le tofi o sa reu pena ma sa katou. Sa matua tele la vale la fumanu o le whanaunga reu pena ma le whanaunga katou. Ua vava a i lanto le lau le ele o ia sau ma le lau le ele o kiriata. Fauta foi o le mea o ngā lava i la fumanu. Ono mai ele o le whanaunga katou ma le whanaunga reu pena. O lātou whai mai i a mose, ma eli a sarole o si tauranga, ma li sili o le whaputupotonga ua whapea mai. O ataurota, ma tipona, ma ia saru, ma nimara, ma hesepona, ma eleale, ma sepema, ma nepo, ma peona. O le nuu na fasia Yehova i luma o le whaputupotonga o Israelu. O le nuu e au ngā i la fumanu. O loo i au na fo i o lafu. O lato whapea mai fo i. A whai alo whangia i mātou e oi. I atu ina mai au no le neinu e whai mo mātou. Ai au e te whao o i ate i mātou i talatu o i oritana. Ona whai atu ai leo mose i le whanau ngā kato ma le whanau ngā reu pena. E o atu e o uto uso i le taua. Ai tau teno no fo ea i nei. Se a e ale mea ua utou whaavaiwai e i loto le whanaunga Israelu. Ia leo atu ai i latou i le nuu o tu ina mai e Yehova i ate i latou. Sa whapeo na whai e o utou tamaa. Ina ua wina i latou ngā ka tesa pānea e asi le nuu. Ma latou o a i le alia o ese kolo. Ma latou asi le nuu. Una latou whaavaiwai e i le o loto le whanaunga Israelu. Ina ia leo a e latou le nuu atu ina mai Yehova i ate i latou. Ona tupu ai leo le toa sao Yehova i le lava aso. Ona tautoa ai leo i ua whapea mai. O tangatana o a e mai e kupito e afua mai i e ua lua fulu o latou tausanga. Atoa mai e ua matutu ai. Latou te le iloa lava le nuu na utautoa ai ia Abraham. Ma Isaako ma Yakobo. O awa latou le matua muli mai ia te au. Taulava o ka lepo le antali o Iefune o le saki na sa. Ma Yosua le antali o Nunu. Awa matua muli mai ia Yehova. Na tupu foi le toa sao Yehova ia Israelu. O na whawhewa ia i leo i latou e ia i le vau i tausanga e whanga fulu. Ina se ia whaumatia le tupulanga atoa. Na whai mea leanga i lumo Yehova. Whauta mai foi. Ua tutupu mai outou o sui o outou tamaa. O le tupulanga o tangatanga sala. E toi whatele e le toa sama mafo Yehova ia Israelu. Awa a whai tou te liliu ese i ante ia. Ono toi tu uale ia o i latou i le vau. Whaumatia foi outou le neinu. Ona latou whaalatalata mai ei lea i ate ia, ma latou whapea mai. Mātou te whaia i nei o loto a mā moe mā lo mātou la fumanu. Ma ai mā o mātou tamaiti. A oi mātou te sauni uni whaavave i le taua. E o atu ai luma o le whanaunga Israelu. Se ia mātou whao tia i lantou i le mea latou te nonofo ai. A o mātou tamaiti, latou te nofo olo i ai. Awa o tangata o le nuu. Mātou te le toi fo i mai i o mātou a inga se ia maua le whanaunga Israelu taitasi malona tofi. Awa mātou te le whailo mātou tofi whaatasi ma i lantou i le lai tua i oritana. Pōna talatu. Awa ua maua i mātou lo mātou tofi le neitu i sasae o i oritana. O Natali e tua i leo mose i ate i latou. A whaitou te whaia le nei mea. A whaitou te sauni uni o i le tauailu mo Yehova. Moutou sopo i atu i oritana. Moutou uma o sauni i le taua. I lumo Yehova. Se ia tulia ia o na fili e o na luma. Ma whaato ilaloina le nu i lumo Yehova. Muli ane. Tau te toi o mai. O na mangalo i leo o tau i lumo Yehova. A toa ma Israelu.
E whaia fo i le nei nuu mo o tau ilu mo Iova. Ai a whai tau te le whaapeo na whai. Whauta e anga salai o tau ia Iova. I o tau iloa fo i e maua lava o tau e a o tau anga sala. Ia whaia lava ia e o tau a ai mo a o tau tamaiti. Maloto a mo a o tau mamoe. Ma i o tau whaia lava le mea o tau whai mai ai. O na whai mai ai leo le whanau ngā kato ma le whanau ngā reu pena i a Mose. Ua whapea mai. E whaia lava e au na le mea ua whetalai mai ai lo mātou wali. O mātou tamaiti, o mātou wāwā, o mātou lafu manu, ma mātou manu umaino no foi lātou i nā i a ai o kiriata. A au na, mātou te o atu i le laitu, o sauni umalava i lumo i o vai tau ai i le taua. E peo na whetalai mai ai o lo mātou wali. O i latou fo i ia ua polo a iatu ai Mose ia Eliasa role o si taulanga, ma i o suale atali o nunu, ma mataisi li o itu ainga o le whanaunga Israelu. Ua whape antu Mose i ante i latou. A whaia sopo i antu whaatasi ma o tau i oritana i le whanaunga katu, ma le whanaunga reu pena. O sauni uma e taua i le taua i lumo i ova, ma whaato i lalo ina i le nuu i o tau luma. O nau tautu ina atua i lea i ante i lātou le nuu o kiriata e whai mo lātou. Ai a whai lātou te le o whaatasi ma o tau le laitu, sauni i le taua. O na maua i le i lātou o lātou tofia whaatasi ma o tau le nuu o kanana. O na whai mai ai lea o le whanau ngā kato ma le whanau ngā reu pena, ua whape mai. O le mea ua whetalai mai ai Iova i au na mātou te whaapeo na whaia. Mātou te o antu o i mātou lava i le laitu. Sauni i le taua i lumo Iova i le nuu o kanana. Ne ia whaia ilo mātou tofi i le nei tu o Ioritana. O na tu ina le Mose i ante i lātou. O le whanau ngā kato ma le whanau ngā reu pena. Ma le tasiva enga o le tu ainga o Manase le atali o Iosofa. O le nuu o se kono le tupo sa amori, ma le nuu o oko le tupo vasana. O le lau ele ma ai o naitu, o ai o so o ele nuu. O na whaiale le whanau ngā kato, o tipona, ma atarota, ma aro eru, ma atirota, ma sofano, ma yasaru, ma yakepea, ma pete ni mara, ma pete arana, o a aino fo olo a toa maloto a mamoe. Ua whaia foi e le whanau ngā reu pena, e sepona, ma eleale, ma kiri a taima, ma nepo, ma pā ala meona, ua li uola ingoa, ma se pema, ma lātou whaingo ina foi o a ai, na lātou whaia i nisi ingoa. Na watu fo i kiriata le whanau ngā mākiro le atali o Manase, ma lātou wā ea, wa lātou tūlia fo i sa āmorina iai. O na tu ina atu le Mose o kiriata i a mākiro le atali o Manase, o na nofo ai le o ia. Wa alu fo i airo le atali o Manase, ma na whaoa o na whaoa a ai, wa i whaingoa fo i ai, o havo tai airo, walu fo inopa, ma na whaoa o ki nata, ma o na whaoa a ai, wa ia whaingoa fo i ai ilo na lava ingoa, o nopa.